Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, bóin, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 30 tarík, 4 mac, 2025. Morador bái, hás gorí onor 1,13,000 foijjonto Ruáingga ókkol noiya báfe amata Bangladecót fara de inore UN or torfóttu modot goríbolla aros goijjé de inor kessú hóbor loi onar. Ar Bangladece héndilla Arkanor bútore Mog bagi ókkolore modot goríbo buli hoi onar elan goijjé de inor babote nakamiyab ódde inor kessú hóbor loi onar. Ene zidde PDF loi hámla gorí onar 100 foijjonto military mari félaiye, aró héndilla 200 or háñse manúic military gáil óiye de inor kessú hóbor loi onar. New Zealand or torfóttu ASEAN decor meeting or mazé boi onar héndilla hás gorí Bormar bútore zin refugee inore modot goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loi onar. Ar ene ze hókumotor torfóttu zin kudurotir musibot óiye héndilla manúic ókkol duk fadde asé, ítarare héndilla 5 billion foijjonto tiya modot goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí onar héndilla European Union or torfóttu Borma military r 135 zon foijjonto military ókkolore cácce pabondi lagai dibolla buli hoi onar, ítara bisar goríbolla fura duniyare aros goijjé inor kessú hóbor loi onar. Hás gorí morador bái, hás gorí onar zin Arkanor bútore héndilla maa bóin ókkole duk tokolif faiye na, tokriban 1,13,000 foijjonto manúic ókkol Bangladecor mazé aiyéne héndilla sáhara loiyé de manúic ine no gór nai, no bari nai, no tarár hánar thík nai. Toi ta afatotor mazé héndilla Ruáingga báiyain edde bóinain héndilla manúic in manúcor góror áñcot edde héndilla zin egana uccá asé, tarár gór duare ar kessú mosóid madrasa héndilla asé de zaga hín afatotor mazé raikké de inolla buli hás gorí UN or torfóttu joldittú joldi manúic inore nozor diyanar hás gorí tarare joldittú joldi modot goríbolla. Ar Bangladecor hókumotor héndilla zaga ókkol saiyéne diyanar hás gorí tarare gór ókkol bani dibolla joldittú joldi héndilla Bangladecor hókumote aros goijjé. Ar UN or torfóttu héndilla furafuri modot gorí zaibo buli hoiyé de héndilla dahá zar. Ar sáte sáte héndilla manúic aiccé de héçe bútore héndilla 29,067 family foijjonto héndilla hona hoban Bus Monduttu de Busidongottu manúic ókkol héndilla murar laine héndilla ar hona hoban doriyar sáide aiccé buli hoine héndilla UN or torfóttu aros goijjé de héndilla dahá zar. Morador bái, ar sáte sáte hás gorí onar ehónor thaimor mazé Arkanor mazé oinor de faní soler de zaga hínor mazé zin Bangladecor hókumotor torfóttu Mog bagi ókkolore modot goríbolla buli hoi onar zin ze uggwá propaganda gorédde asé hás gorí onar zin maa bóin ókkolore kotole am goijjé, suri maijjé, héndilla hona hoban rep goijjé, juan juan mela fuaindor muk bani onar, ar hona hoban rep gorí bade guli mari hátiyar solai tará mari félai de. Héndilla hodo Ruáingga koum ókkolore aijja decor nanor mazé hono ekkán cánti amol no óite hás gorí onar Bangladecor hókumote zogde Ruáinggare hoi buli onar wafes Arkanor bútore loi zai onar cánti amol goríbo. E thaim ibár mazé inno gorí onar joldittú joldi Bangladece Arkanor bútore zai onar héndilla modot goríbolla buli toiyar óiye de inor babote hás gorí onar Jamaat Islamor torfóttu hás gorí onar in honotte diya no zaibo buli hoi onar héndilla zin Ruáingga ókkolore genocide goijjé de asé, Ruáingga ókkolor mamala hól no óite, Arkanor bútore cánti amol no óite, héçe zai onar héndilla modot gorónan hénan kabiloti no buli hoi onar héndilla Jamaat Islamor torfóttu mane ki inkar gorí de dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí onar ze thaimor mazé añára maa bóinore kotole am goijjé de asé, aijja foijjonto kotol gorát asé, aijja foijjonto din bodin manúic ókkol marat de asé. Thaim inor mazé ehóno zai onar zodi Mog bagire modot gorér zodi hoó de óile, Mog bagire modot gorér zodi hoó de óile, oinor mazé fetrol tel maijjé fán óibo buli héndilla Ruáinggar torfóttu beci perecani sinta zahir gorí de héndilla dahá zar. Morador bái, ar sáte sáte hás gorí onar héndilla hona hoban Bormar NUG hókumotor torfóttu de héndilla PDF or torfóttu dunú dháiye héndilla zobordosti gorí hámla ókkol gorí onar héndilla 100 foijjonto gotá háliya military ókkolor moot óiye, aró héndilla 100-200 foijjonto military ókkol gáil óiye, aró héndilla Mog ókkol héndilla ziyate ziyate military ókkol surrender óiye na, tarár hañsé mane ki surrender ói giyé buli héndilla NUG de PDF or hókumotor torfóttu elan goijjé dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí onar ziba NUG hókumot asé ibare, ibaye hoito sádde zin Bormar bútore military kanun asé de asé, kanun ibare honor áttor mazé ar thiki no faribo, lamba sofor loi no tákibo buli hoi onar. Ar hás gorí joldittú joldi tarare furai félaibolla buli hoi onar. Ziba military kanun gundagiri gorédde asé, jalangiri gorédde asé, ibare baijjai nelai onar, Bormattú nelai onar bair goríbolla buli hoi onar héndilla NUG or torfóttu kucíc gorí zaibo buli hoi onar tarár torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Morador bái, ar sáte sáte hás gorí onar Borma NUG ziba uggwá national party hísabe gorí onar government etolla decor nanor mazé héndilla kudurotir musibot óiye na héndilla NUG partyr torfóttu hás gorí onar héndilla tokriban Borma thiañ 5 billionor uore foijjonto thiañ ókkol modot goijjé. Ar 5 billion thiañ modot goijjé de héçe bútore zaga honnúa buli hoile Sega, Mandalay, hona hoban Naypyidaw, e tinnán cóor, aró ekkán cóoror mazé héndilla tokriban sairgán fañsgán cóoror mazé tarár torfóttu Bormá thiañ 5 billion modot goijjé buli hoine héndilla tará hoóde dahá zar. Ar UNHCR or website or mazé yó tará héndilla mane ki tuli anar hóbor hoóde héndilla yó dahá zar. Morotore bái, inar sáte sáte héndilla ASEAN decór meeting or mazé hás gorí héndilla hono hoban ASEAN dec loi na ze uggwá meeting goijjé de asé, meeting or mazé héndilla hono hoban New Zealand or hókumotor torfóttun héndilla Rohingyare furafuri Arkanor bútore modot gorí zaibo hoiyé. Aró sáte sáte zedún Bormar bútore manúic ókkol IDP camp bani ana refugee boni roiyé de asé, ar kudurotir musibot ói na zedún manúic ókkol duk toklif adde asé, inore joldi tu joldi modot gorí zaibolla buli hoine ar New Zealand or torfóttun furafuri modot gorí zaibo buli hoine héndilla tarár decóttun héndilla hono hoban ASEAN decór meeting or mazé tará héndilla hono hoban elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morotore bái, inar sáte sáte hás gorí na héndilla European UN or torfóttu hás gorí na Bormar government ziba, military ziba mane ki adamabazi gorí na ziba hono hoban kanun saladde asé. Ehóno time or mazé din bodin héndilla hamla gorí settle ói na manúic ókkolore din bodin maradde asé. Ar helicopter loi na óiya noóiya public ókkol mari feler. Ar tará hono hoban héndilla hono hoban din bodin manúic ókkol maredde. Ziíne hátiyar dide tará no mare na héndilla public ókkol gura gara masum bacca ókkol din bodin kotol am goredde, inore rukibálla buli hoine European UN or torfóttu hás gorí na tarare sáicce pabonti yar agottún lagai diye. Ehónor time ot mumkin aró 1 bosór mazé zodi tarare héndilla sáicce pabonti lagai dibo. Military hoóde hono decór mazé sófor gorí no faron, tarar hono hoban héndilla passport, tara oinno oinno sisor mazé héndilla sáicce pabonti lagai diye. Aró European UN or torfóttu hoóde joldi tu joldi military zodi maramari ziín gorer, iín zodi no rukere zodi hoóde óile héndilla muúntu aiyédde mane ki zindigi inor mazé hás gorí ana héndilla fura duniyare aros goijjé de, ziín military loi na, Borma loi na, ziín business ókkol asé, bodda bodda business, inore stop gorí felabolla buli hoine European Union or torfóttun aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hoóde Bormar bútore hoóde bana Rohingya zattore genocide goijjé de no, Bormar bútore ehóno time or mazé zedún koum ókkol asé, hár uggwá zatore tará ki gorer, genocide ókkol gorer. Te fura duniyar manúic ókkole Bormar uzu nozor diye na sai anar ze military adamabazi goredde asé, inore joldi tu joldi rukibálla buli hoine tarár torfóttun elan goijjé, ar fura duniyare yó European Union or torfóttun aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Morotore bái, hás gorí na Arkanor bútore ehóno time or mazé military ttu kobza gorí ana Mog bagi óile, Mog bagi ehóno time or mazé dhoila bodhoila team ókkol bani anar, kessú gundar team, kessú manúic eçaibar team, kessú dalalor team, kessú modot goríbar team, ar kessú Bangladec foóñsai dibar team, héndilla hodún team ókkol Rohingya sóitu loi na mili na bani ehóno time or mazé dhoila bodhoila music goredde dahá zar. Ar Bangladec loi no héndilla hono hoban Mog bagi loi na natok goredde héndilla yó dahá zar. Te hétolla hoóde morotore bái, hás gorí na Arkanor mazé añára ekkán joldi tu joldi wafes zai fari, e babe beggún ekka dua goríbolla sai. Aijja añára hóbor loi de dóro na fadre video share goríba, take fottí uggwá báire hásá gorí anar. Ar bái, ento tada like en hoóde Rohingya News TV mazé subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.